إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса. 56-гӀа аят. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьабоху сурат Ан-Ниса чохь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم. Шаьш царна тӀедиллича, боху Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш-шаьш дайа аьлла, хьалха бану Исраилан тӀе ма-диллара. Масала, Муса-пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дан ваханчу хенахь Делаца, юха хьавиъча, цигахь эсах Дела а вина, шайна цу эсана Ӏибадат деш карийра уьш цунна. ТӀаккха шайна, шаьш динчун дохкодевлла шаьш, Дала шайна геч муха дийр дара те аьлча, «فاقتلوا أنفسكم», аьлла-кх цаьрга Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шаьш шай-шай догӀмаш дайа аьлла, тӀаккха Дала геч дийр ду шуна аьлла. ТӀаккха и Ӏибадат динарш барий, уьш ша берриге гулла а белла, вашо ваша, дас кӀант я кӀант да, вовшийн къинхетам а ца беш, арш а эцна, Дала саца аллалц вовшийн байъина цара. И хилла Дала царна дина таӀзар, цара эцу эсах шайна Дела а вина, цунна Ӏибадат даран. Цигахь уьш ша Далла муьтӀахь а хилла, шайна Дала гечдичхьана, вовшийн байъина цара. Дала цигахь дӀакхелхинарш буй, уьш Дала шахӀидаш хилийтарна гечдина царна, амма дийна бисинчарна иштта Дала гечдина. Дала боху тӀаккха иштта хӀокхахь: «ولو أنا كتبنا عليهم», ша царна тӀедиллича хӀокхахь болчу нахана, аьлча, эцу мушрик нахана, эцу мунафикъ нахана, кху эцу жуьгташна а, масала, Делан дуьхьа шаьш дайъал аьлча хӀинца. «اقتلوا أنفسكم», шаьш-шаьш дайъал аьлча, «أو اخرجوا من دياركم», я шайн хӀусамаш чуьра арадовла Делан дуьхьа аьлча, «ما فعلوه», и шайна тӀедиллинарг Дала, цара дийр ма дацара, «إلا قليل منهم», царах цхьа жиммал боцчара. «ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به», амма нагахь санна Дала шайна тӀедиллинарг, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀедиллинарг уьш кхочушдеш балахьара, аьлча вай шадерриге Дала а, юха цуьнан Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллинарг кхочушдеш балахьара, иза шуна дика ма дара боху Дала. «لكان ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا». Иза шайн ийман кхин хаза нехан санна чӀагӀдара а, чӀогӀа хир ма дара боху. Доцца аьлча, ша муьлхха хӀума Дала тӀедиллина долу, и мел жима хуьлийла я доккха хуьлийла, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллина, и мел жима хуьлийла, я мел доккха хуьлийла, и хӀума ахь мел до, хьан ийман чӀагӀлуш хуьлу, хьан ийман лакхадолуш, хьан ийман доккха хуьлуш хуьлу, ялсаманан дарже хьалаволуш хуьлу хьо. Амма Дала ма де аьлла долу, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де аьлла долу хӀума мел жима хуьлийла, я мел доккха хуьлийла, ахь и мел до, ийман охьадолуш хуьлу хьан, ялсаманехь даржехь охьаволуш хуьлу хьан. Охьаволуш хуьлу хьо. Цундела Дала боху: «لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا». Амма шайга де бохург шу деш далахьара, шу ийман кхин чӀогӀа чӀагӀлур ма дара, шу доха кхин кӀезиг хир ма дара. Цундела олуш ма дайца вай: «اهدنا الصراط المستقيم», сурат Фатихьа чохь. Тхо хьайн нийсачу новкъа тӀе нисде ахь, олий. И бохург хӀун ду? ХӀинца тхо нийса дина, делахь цу тӀехь кхин чекхдовлийта ахь. КхидӀа олу вай тӀаккха: «صراط الذين أنعمت عليهم». Амма ахь тхо нийсане тӀехь де ахьа, айхьа ниӀмат делла, нийса бина, эцу нийсонан тӀехьа боха а ца бохуша, цу нийсонан тӀехь чекхбелла дӀакхелхина болу нах буй, эцна и санна тхо, уьш санна тхо чекхдовлийта ахь олий доӀа до вай. Цундела боху Дала: «وأشد تثبيتا». И тасбит чӀогӀа оьшуш ю аьлча, ахь ийман дилларх тоьуш дац, ахь диллина долу ийманна, иза ахь лардан дезаш ду, вай хьалха ма-дийццара, хьо валлалц. Цундела боху Дала: «وأشد تثبيتا», «وأشد تثبيتا», иштта царна дика хир дара, шайга де бохург цара дахьара, ма де бохург цара дитахьара, эцу шайн ийман тӀехь хаза нехан санна гӀарчӀа чӀагӀлур бара уьш боха а ца бохуш. Амма дукха хьолахь Дала шайга ма де аьлларг до, де аьлларг ца до, иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де аьлларг до, де аьлларг ца до, цундела ийман гӀийла хуьлу, цундела дукхаберш динах ара а бовлу. Я шайна тӀе цхьа хало йиъча, боха а боху. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. Иштта ша царна и шайга де аьлларг уьш деш балахьара, ма де бохург дуьтуш балахьара, боху Дала кхидӀа. Эцу шайн ийман тӀехь уьш хаза нехан санна чӀагӀлуш балахьара, ша царна йоккха ял лур ма яра шегара, иштта йоккха ялсамани лур ма яра ша царна, боху Дала. Вайна ма хаъара, ялсамани бархӀ неӀ ю, ялсамани бархӀ дарж ду, уггар лакхарниг иза Фирдовс ю. И Фирдовса ялсамани чу гӀур ма дара шу, и хьенний яккха йиш йолуш ю и Фирдовс ялсамани. Муьлхха цу чу гӀур волуш ву. Ша болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Фирдовс ялсамани чохь хир болуш бу. Амма уьш хила Ӏийр болуш бац цу чохь, муьлхха бусалба стаг хила йиш йолуш ву цу чохь, амма нагахь санна эцу дарже и хьалавалахь. Эцу дарже нагахь санна и хьалавалахь. Амма Фирдовси дарже и хьала маца вер ву, шен ийман диллинчул тӀаьхьа цо чӀагӀдахь, эцу Фирдовс ялсамани хьалакхаччалц. Цундела боху Дала, أجرا عظيما, йоккха ял лур ю ша. И йоккха ял Фирдовс ялсамани хьалакхаччалц хила йиш йолуш ю. ولهديناهم صراطا مستقيما. Иштта ша нийсачу новкъан тӀехь юха нисбийр а ма бара уьш, боху Дала. Аьлча вай Фатихьа чохь ма-аллара, اهدنا الصراط المستقيم, тхо нисде хьайн нийса некъа тӀе олу вай. Дала и нисбина болу нах эцу нийса некъа тӀехь нисбийр ма бара ша, кхин дӀа а бохуьйтур ма бара ша, боху Дала. Эцу кепара, масала, кхечанхьа боху Дала: يا أيها الذين آمنوا آمنوا. ХӀай ийман диллина болу нах, ийман дилла, боху Дала. Аьлча ийман диллина волу стагига ийман дилла бохург ду, хьайн ийман хьаладаккха, чӀагӀде, доха ма де бохург ду. Иштта, масала, сурат Ал-Кахфи чохь ма-аллара: وزدناهم هدى, боху Дала. Сурат Кахфи чохь. Цигахь муха хилла хьуна аьлча, и Асхьабул Кахфи, эцу хьех чохь болу и кегий нах буьйцуш болу Дала Суратул Кахфи чохь, уьш ийман диллина хилла вовшахкхетта уьш, юха цара шайн къоман хьехам бина, тӀаккха хьехам бича, тӀаккха вуьйш уьш байа гӀоьртина церан къам, хӀорш бусалба болу дела. ТӀаккха уьш царах шаьш ца байийта бевдда дӀабахна. Доцца аьлча, цигахьа уьш бевдда дӀабахна, шайн ийманах боха ца боьхна уьш дуьххьара. Дала уьш зийна, амма уьш боха ца бууш кхин чӀагӀбелла. Уьш чӀагӀбелча Дала царна тӀе кхин нийсо тоьхна. Аьлча кхин чӀагӀбина уьш, баккъал шу нийса ду шуна аьлла. И шен нийсонан тӀе чӀагӀлуш хуьлу, гӀеллуш хуьлу. Амма тӀаьххьара нийсонан тӀера чӀагӀвалар дӀадолий, тӀаккха нийсонан тӀера дӀаволу иза. Ша нийса ву бохуш долу хӀуманна тӀера дӀаволий, тӀаккха нийсонан тӀера дӀаволу иза. Амма ша нийса волчу некъан тӀехь ша нийса ву бохуш лаьттий, эцунна тӀехь чекхволий дӀавоьдий. ТӀаккха Дала хьуна ша, хьуна тӀе нийсо кхин тӀе туху хьуна, хьо волчу нийсонан тӀехь, хьо цу тӀехь чӀагӀвелла хилча. Цундела олуш ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аят ду: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا». Ийман диллина болу нах ша чӀагӀбийр бу дуьнен чохь, эхарт дийнахь, боху Дала. Аьлча дуьххьара стаго ла илаха иллаллах олу, цо аьллачул тӀаьхьа эцу тӀехь чекхволий дӀавоьду иза. Иштта хьо дӀавахча, Дала кхидӀа хьо чӀагӀво, хьо шена тӀе а тевжина, хало хилахь а, хӀуъа хилахь а, хьуна бохамаш, халонаш цхьа а шеко йоцуш хир ю. Моз ахь кху дуьнен чохь дуур ду аьлла цхьанхьа яздина дац, нагахь санна ахь ийман диллинчул тӀаьхьа. Амма дуккха а яздина ду хьуна хало хир ю аьлла. ТӀаккха, وفي الحياة الدنيا, эхарт дийнахь хьо муха хир ву? Эхарт дийнахь хьо вала ма веллина, каш чохь хьан Дела мила ву аьлча, ахь сиха жоп лур ду, АллахӀ ву аьлла. Цу чохь ша хьо чӀагӀвийр ву боху. Аьлча, «يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ша и ийман диллина болу нах, уьш чекхбовлуьйтур бу боху гӀарчӀ аьлла. Дуьнен чохь уьш чекхбовлу, эхарт дийнахь муха чекхбовлу уьш, шайга луш долу хаттаршна жоп ло цара. Нагахь санна цара шайга луш долу хаттаршна жоп лахь, маликашна а, юха Далла а, шега барт кхоччуш хьуна, и стаг кӀелхьарвели, ялсамане ваха, жоьжахатех кӀелхьарвели. И ду иза. Цундела хӀун меттахь боху Дала: «ولهديناهم صراطا مستقيما». Шаьш царна нийса некъ лур ма бара. Аьлча, эцу ша белла болу нийса некъан тӀехь чӀагӀбийр ма бара уьш. Хьо таханлерчу дийнахь юха олу вай нийса некъа тӀехь хиларх, цо хӀумма а ца гойту, хьо кхана гарвер вац аьлла. Цундела ма дайца бусалба динехь муртад бохуш долу дош. Аьлча бусалба ву иза, юха дин чуьра араваьлла иза. Тахана и стаг бусалба хиларх, цо хӀумма а ца гойту. Цундела олуш ду вай Фатихьа чохь: «أنعمت عليهم», аьлла. Айхьа ниӀмат деллачарах, аьлча айхьа ниӀмат лучарах ве ахь ца олахь, айхьа ниӀмат лур болчарах ве ца олахь. Айхьа ниӀмат деллачарах, аьлча айхьа ниӀмат делла, аьлча айхьа нийсане тӀехь нисбина, иза нийсонан тӀехь чекхбевлла, баллалца бусалба болуш дӀабахана болу нах буй? Царах де ахь тхо, олу вай. ХӀунда аьлча чекхваьлла дӀаваха везаш ву. Дала кхечанхьа ма-аллара, вай хьалха дийцина: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь дойла Ӏибадат, хьо валлалц. Аьлча Ӏибадат иза тахана дича, кӀирнах дича, болх санна хӀума яц иза. Ӏуьйранна 8 сахьт даьлча болх дӀавоьдуш, суьйранна 5 сахьт даьлча цӀа вогӀуш. Иман иштта дац. Иман ахь хӀинца диллина, валлалц цу тӀехь чекхвала везаш ву. Иза дийнахь, буса даиман ахь садоьӀуш мел ду, иман диллина хила везаш ву хьо. Юй хьайн иман чӀагӀдеш хила везаш ву хьо. «ولهديناهم صراطا مستقيما», иштта ша нийсане тӀехь нисбина хир ма бара уьш, чӀагӀбина хир ма бара уьш. ТӀаккха хӀара аят маца доьссина хьуна аьлча кхидӀа: «ومن يطع الله والرسول». Я асхьабаш гӀайгӀане боьзна, رضي الله عنهم. Я РасулаллахӀ, хьо Фирдовс ялсамани чохь хир ву, ткъа тхо ша дерриге а хир ма даций цу чохь. Цхьаъ уггар лахара ялсаманехь хир ву. А цигахь муха ду? Лакхахь болу ялсаманехь берш охьабуьсу, амма охьаберш хьал ца бовлу. Ткъа цундела и асхьабий сагатделла, масала, ша лахара ялсамане вахча, ша Фирдовс лакхахь ю, тӀаккха ша хьо волчу валур вац, хьо ца гуш Ӏийр ву ша, аьлла, асхьабаш гӀайгӀане эгна. Цо хӀун гойту аьлча, шаьш ялсамане бахчарна тоам ца хилла царна. Царна инзаре чӀогӀа дукха везаш хилла Элча, صلى الله عليه وسلم, цундела и ялсамане тӀехь и ган лууш хилла уьш. Аьлча ялсамане вахана волу стаг хӀун дийр ду? Дууш, молуш, шена ма-тов Ӏаш хир ву и. Цунна цхьаьллиг цхьа бала, гӀайгӀа, сингаттам хир бац, массо а цунна мел дезаш долу хӀума ду. Уггар лахара ялсаманехь верг а цуьнан цхьаьллиг цхьа бала бац. Уггар лахара ялсаманехь верг а хир ву, кху дуьнен чохь мел болу бахам а, кхин иттаза шен алсам болуш, и уггар къениг ву. Кху дуьнен чохь болу ша болу бахам кхин иттаза дукха ву, и уггар къениг ву. Амма цуьнан бахамах цхьа хӀума оьшуш хир дац ша тӀекхетар доцург. ТӀаккха цо гойту, цуьнан цхьаьллиг цхьа бала хир ма баций, шена ма-тов Ӏаш ву иза. Амма хӀетте а шаьш эца уггар лахара ялсамане гӀур валахь а, иза тоам боллушехь а, амма царна тоам ца хилла. Элча ган лаар лууш хилла царна цигахь, صلى الله عليه وسلم. Цундела цара гӀайгӀане бахана аьлла, хьо Фирдовсехь хир ву, тхуна хьалдовла йиш хир яц, масала, цхьаболчеран. Аьлла, хьо хӀинца гур вац-кх тхуна цигахь аьлла. ТӀаккха Дала аят доссийна: «ومن يطع الله والرسول». Ткъа милла валахь муьтӀахь хилларг АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, шайна деш долу омарна, де аьлларг деш, шайн ницкъ ма бу, ма де аьлларг дуьтуш, шайн ницкъ ма бу. Иштта болу нахана: «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». Уьш хир ма бу, боху Дала, АллахӀ Дала шайн ниӀмат делла болчаьрца. Уьш муьлш бу? «من النبيين», пайхамарш а, «والصديقين», бакълуьйш берш а. «والشهداء», иштта АллахӀан некъахь дӀакхелхинарш а, «والصالحين», дика Ӏамал еш берш а. Аьлча эцу нахаций хьо а хир ву, боху Дала. Аьлча «يبعث مع من أحب». Хьо муьлха даржехь валахь а, масала, хьо цхьа гӀийла миска бусалба ву, хьалоцур вай, чӀогӀа Ӏамалш еш вац хьо. Амма хьо бусалба волуш велла хьо. Амма дори инзаре чӀогӀа бусалба стаг ву, инзаре ийман диллина ву иза. Масала, хьо шахӀид вац, амма дори хьан доттагӀа я хьан ваша, и шахӀид ву. Хьо бусалба цхьа миска къе хьайн меттахь велла, амма хьан доттагӀа иза Делан некъа дӀакхелхина. Амма хьуна и чӀогӀа дукха везаш ву. Хьо и санна дӀа ца кхелхинехь, хӀун хир ду хьоьх? Хьо цуьнах вер ву эхартийнахь? Вер вац. Хьо цуьнца эхартийнахь хьалагӀоттор ву цхьаъ. ХӀинца хьо хьалагӀоттучу хенахь, хьайна дукха везаш хилларг вуй. Хьо гӀийла бусалба стаг хиллехь, хьайн ламаз-марха бен кхин доцуш хилла-кх хьо. Амма до хьан доттагӀа, хьуна дукха везаш волу, иза Делан некъа дӀакхелхина, масала, шахӀидар даржа кхеча цунна. Хьо цуьнах хедар ву? Вац. ХӀунда аьлча хьуна и дукха везаш ву. ХьалагӀоттучхьана дуьйна, хьо цуьнца хьалагӀоттор волуш. ХӀунда аьлча Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «يبعث مع من أحب». Эхартийнахь хьалагӀоттор ву стаг, шена дукха везаш волчаьрца. Нагахь санна хьуна бусалба нах дукха безаш барий, пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам. Масала, хьайн хьастагӀа цхьамма дуьйцуш, гӀан дуьйцучу хенахь боху цо. Шена Жабраил малик гинера боху цо, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха дуьйцу цо, инзаре чӀогӀа дукха дезаш шена и малик боху. И юханехьа и шен ша дуьйцуш долу гӀан дицделла, и малик дийца хӀоьттинера шена и дукха дезар. ЦӀа далахь а, цунна гина дац и малик дуьйцуш хазар бен, Ӏалайхиссалам. Амма цунна и дукха деза, цунна и дукха дезаш далахь а, цунна и гур ду эхарт дийнахь. Вукхунна и дукха везаш хир ву Дала мукъ лахь. ХӀунда аьлча цунна и дукха деза. ТӀаккха Дала и Къуръан чохь дуьйцуш ду. Делан гергара малик ду и, Далла дукха дезаш малик ду иза. Кхидолу маликаш ду Далла дукха дезаш. Цхьаллиг цхьа маликаш Ӏеса дац. Амма цунна и дукха дезаш ду, тӀаккха иза цуьнца гӀоттур ву, и цунна уллехь хир ву. Шен кепара. Доцца аьлча, хьуна мила валахь дукха везарш вуй цхьаъ, хьо цуьнца гӀоттур ву. Нагахь санна кестниг дукха везий цунна, эцу кестнца гӀоттур ву. Амма цигахь юьхьӀаьржа хӀуттур ву иза, веза ма велира цунна. Делахь и тӀаьхьа ду. Ахь хьайна веза ца бахара иза, хьо цуьнца хьалагӀоттур ву. Амма бусалбаниг веза хьуна, пайхамарш, асхьабаш беза хьуна, тӀаккха кхин болу хьайн доттагӀой беза хьуна, бусалба дӀакхелхина болу. Хьо цаьрца хьалагӀоттур ву эхарт дийнахь. Цхьаллиг цхьа шеко яц цигахь. ХӀунда аьлча Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يبعث مع من أحب». Хьо хьалагӀоттур ву эхарт дийнахь хьайна безаш болчаьрца. Эцу кепара, масала, цхьа стаг ву, гӀараваьлла вуьйцуш ву, амма хьуна ца гина, и ца вевза хьуна. Делахь хьуна дукха веза и даг. Эхарт дийнахь хьан цуьнца гергарло хир ду. Эхарт дийнахь хьо цуьнца а хьалагӀоттур ву, и хьоьца а гӀоттур ву, хӀунда аьлча хьуна и дукха везаш вара. Цунна хуур ду, шена хьо дукха везаш хилла, я эцу кепара хила там бу цхьана заманахь цхьа стаг, дика стаг хилла иза, амма шу шиъ цхьана хенахь ца хилла. Иза а хьуна гур ву эхарт дийнахь. Хьуна и дукха везаш хилли, цунна а хуур ду. Иштта цундела боху Дала: «والصالحين», дика нах. Дика нах, ша берриг а хьо цаьрца, хьуна уьш дукха безий боху Дала. Пайхамарш хьуна дукха безий? ТӀаккха шахӀидаш дукха безий хьуна, сиддикъаш дукха безий хьуна, бакълуьйш берш. Дика нах дукха безий хьуна, «وحسن أولئك رفيقا». Ма дика доттагӀалла ду хьайниг боху Дала. Ма дика доттагӀалла нисделла хьан. Аьлчи, хьан доттагӀалла хӀун дика ду хаьий хьуна нисделларг боху Дала. Хьо муха валахь, амма бусалба волуш велла-кх хьо. Лулахой диканаш бу хьан боху Дала. Пайхамарш хьан лулахой бу. ШахӀидаш хьан лулахой бу. Инзаре дика, дукха дика юрт ю-кх хьан боху Дала. ХӀокху хьайна чу воьду хьо пайхамар волчу. ХӀокхахь шахӀид волчу воьду, догахь асхьаб волчу воьду хьо. Цу уггар хазниг дуьнен чохь санна, эхарт дийнахь кӀорда а ца во. Масала, дуьнен чохь массеран шайн хьашташ ма хуьлу иза, масала, пайхамар и валахь, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, буьйсина и кӀадло, буьйсина хьо и волчу гӀур вац, я цхьана сахьтехь, шина сахьтехь Ӏийна, дӀагӀур ву хьо, цуьнга са даӀийта. Амма эхарт дийнахь иштта хир дац, цунна хьо кӀадлур вац, хьо кӀадлур вац. Цунна хьо кӀордор вац, хьуна и кӀордор вац. Аьлча шайна ма-тов хаза Ӏийр ду шу, шу вовшийн цхьаьна мел Ӏа, шуна хаза хеташ, ирс оьцуш вовшийн. И шадерриг хӀун ду, хьуна уьш гина ца хиларха, хьуна уьш дукха безар. Масала, Мухьаммад, Нухь, Муса, Ӏийса, и пайхамарш. Эцу кепара я асхьабаш, Ӏумар, Абу Бакр, Ӏалайхимуссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Хьуна уьш буьйцуш бен хеза бац. Вайна юкъахь инзаре бӀешераш хан ю. 1400 шо хан ю. Амма хӀетте а хьуна уьш дукха беза. ХӀун хир ду? Хьо эхарт дийнахь цаьрца хьалагӀоттор ву-кх. Хьуна уьш тахана ца гина, эхарт дийнахь хьуна уьш гур бу. Дала хӀокху аят чохь ма аьлла. Цундела цу хӀуманна са ма гатде. Цундела ахь сагатдан дезаш дерг хӀун ду? Хьайн ийман лардар. КхидӀа боху сийлахь волчу Дала: «ذلك الفضل من الله». И комаьршалла ша луш ю боху Дала шена луучунна, шен лайшна. И тӀаккха и комаьршалла шегара хьаэца кийча хилалаш. Шайна и комаьршалла шайна кхача бахьанаш делаш. «وكفى بالله عليما», иштта АллахӀ ва ма ву шена хаарехь тоам болуш, шух мила-мила ву. Аьлча хьуна баккъалла лаахь ца лаахь хаьа цунна. Пайхамар мел веза хьуна хаьа цунна. Эцу кепара асхьабаш хьуна мел беза хаьа цунна, бусалба дин хьуна мел деза хаьа цунна. Шена а хууш ду хьуна шадерг, нагахь санна баккъалла даггах хьуна дези, бези и нах, хьо цаьрца хир волуш ву эхарт дийнахь. Аьлча и пайхамар, церан асхьабаш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш безар и ийман ду. Уьш ца безар ийман ца хилар ду. Амма хьайна уьш гина боццушехь, Уьш бу аьлла тешаш ву хьо, уьш безаш ву хьо, эхарт дийнахь уьш ган лууш ву хьо. Цаьрца лулахо хила лаьа хьуна. АллахӀ Делора хьуна и лаар дарий, хьан эрна дойур ма дац. Нагахь санна баккъал доггах хьуна ша болу пайхамарш, Адам тӀера схьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамарна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха церан асхьабаш, хьуна уьш баккъал доггах безий, хьо цаьрца эхарт дийнахь Дала ялсамане хьан гулвийр ма ву. ХӀунда аьлча хӀокху аято и боху. فأولئك, боху Дала, مع الذين, уьш ма бу, хир ма бу эхарт дийнахь, أنعم الله عليهم, АллахӀ Дала шайн ниӀмат делла болчу. Муьлш бу уьш? من النبيين, пайхамаршах а, والصديقين والشهداء والصالحين. Бакълуьйш берш а, шахӀидаш а, дика Ӏамал еш, хьо цаьрца хир ву боху эхарт дийнахь. Хьуна уьш безчхьана, амма хьуна безар доггах хила деза. وحسن أولئك رفيقا, иза чӀогӀа дика доттагӀалла ма ду. ذلك الفضل من الله. Хьо ийман диллина хилар, иза шен комаьршалла ю. Хьуна уьш безаш хилар, иза шен комаьршалла ю. Хьуна ма моттийла, хьо цхьа дика стаг хилла, хьуна пайхамар везавелла. Хьуна ма моттийла, хьо цхьа дика стаг хилла, я церан асхьабаш безабелла. Хьуна ма моттийла, хьо цхьа дика стаг хилла, я маликаш дезаделла хьуна. Иза Дала шен хьуна елла комаьршалла юйла хаийла хьуна, уьш беза. ХӀунда аьлча уьш безар ийман ду, уьш ца безар керстаналла ду. Дала и керстаналлах кӀелхьарваккхаш хьо, хьуна ийман делла. Масала, هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. И ву шу кхоьллинарг, цкъа шух керсте ву, шух бусалба ву боху Дала. Амма хьо Дала ийман диллинчарах вина. Иза АллахӀан ниӀмат ду. وكفى بالله عليما, иштта АллахӀ ва ма ву хууш, ша долу хӀума. Шена хаарех кхачаме ма ду. Аьлчи, шена шу довзар кхачаме ма ду. Шена шу шаьш ма-дарра ма девза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.